Kışlarda gökleydi nava. Her kışlarda gökleydi nava. Ezeldin bar, yemiş yemiş, söyüngenli küleydi nava. Әсілі өт мәдіниет тақықты шекілді бірет ұйыстырған қызыл қылы витаминлы қуат ішімдікке алайды әмкірлашқан Еғынава программасы. Мән риясетші достыңла Тахир Тұрсын. Мән риясетші достыңла Гүзәлі Тұрсын. Әмінлағыны қызған қарш алымыз. Әмді программызды байсайсын авал біздіңкі әзіз мемаларымыздың болған бағалық ұстазларының бірі тұныштырып өткен болсақ. Атағылық нақшы композитор сәнәт тәтқиқатшысы Абылыз Рәйім Әркәл әпәндім, қарсы алыңыз. Атағылық нақшы Дилшат Райдын әпәндім, қарсы алыңыз. Институтының музыка оқытқышысы магистр аспирант Әмрагүл Абдықадыр мұалым, қарсы алыңыз. Ондағы осы Гүзәлнұр тарап қола вәкілдерін тұрныштырып өтемді оқ. Программамыздың басты болдық, әнді программамызға қатнашқан махирла әптілік чемпион болса, айлық чемпион болса, еллік чемпион болса, бұланы құрық елгі сәп қоймады, бұланы өз елі да мүкапатлап келуатымыз, ондағы өз біздіңке әптілік чемпионымыз қандан мүкапатлағы ерішетке күзен нұр? Әгер махиріміз әптілік юлдыз болып таланса, Гүхәр Дияр Сөйтек шеркетті әмілген Алтын Дияр маркалық су тазығыш білі мүкапатлаймыз. Рахмет. Еллік чемпионымыз не? Диярымыз қаным қызырының гүзәлік үшін өзлексіз үзініп келіп атқан Шинжан өсінігіл соры шеркетте бір машины білен мүкапатлайды. Қош, мана мүкапат бұйымдырыны оқып өтті құнда осы гүзәлдір программымыз рәсімей байса кетемді оқ. Құлды. Программымыздың бірінші басқышы. Кәргісіне ойлысам, мәшірепке құш ұғлымны, ұнда тұла яқшы кәп, ерді қоймас сүзімні. Ұнда тұла яқшы кәп, ерді қоймас сүзімні. Қайдылар, орын тапқан мәшіретті Дұз бұрадар ағынылар, сүрет кірер мәшіретке Дұз бұрадар ағынылар, сүрет кірер мәшіретке Қанақ болса, өзіңіздің тоныштырып өттемсіз. Ассаламу алейкум, мен Қайсар Әнвердін. Әмінлағы отлық салам. Қайсар Әнвер, Қайсар әмді, нәдін келдіңіз үрімчіге? Менің үртім бүгір найсы. Бұл ел 24 яш кірдім. 24 яш кірдіңіз? Адетті немеш білін жұғылмысыз? Адетті ақшым кәштік құлыпта нақшы етім. Қанда бір мәқсәтлерінің аваз әхіміз кеп қалдыңыз? Әнді өзім бір нақшы оған кен, кәштік құлып нақшы етіпен кен, қатнашымсам. Сәт тұрам деке? Әнді әмі әйлағыларым қатныш болды, мен қатнашымсам,
заңлы қылды. Өзім үйіме жүз келе алмаймын да. Рас. Бір нақыш жоған. Рас, жүз келе алмайсыз. Әмді жүз келе алайдыған болдыңыз. Ондақ болса, бұл Махирға қайсы бағалық үшіміз қымбатлық тек пікірлеріні берді екен. Ассаламу алейкум, Қайсар. Ва алейкум ассалам, Дусетке. Қош келіпсіз біздің Навасайымызға. Рахмет. Сіз біздің нақышымыз басқышымызға мәшеріп деген бұл нақшын орылдыңыз. Бұл нақша дәруші ансамблды күлі айтқан нақшы қой дейді? Тоғыра. Шында қой дейді? Тоғыра, тоғыра. Әмем ашу дәруші ансамблды күлі мұратына әлкіпаның айтқымына. Тоғыра. Аңылған тұм. Сән нақшының айты жаллық яқшы еттіңіз. Рахмет. Бұл нақшының мелодиясының айты шоқ. Текісі мұ бәк яқшы. Айты жаллық, айты шоқ еттіңіз. Ауазыңызда азырақ оды құшпа мұ қандақ біраз таз жарағы еуріқ әмес жоқ. Сіз байдында бөттіңіз мән ішкі жылдек оды нақшы етіп өтім деп. Әнді бүші нақшылық сағасында біраз іздәнсіңіз. Мәшіқ арқылық ауазының еуріқ шықағын олды дұшы. Жарағылық шықағын олды дұ. Мүшжеттің біраз ұзының сәңдіке кәпиятыңыз мұ үшін ақшы жалылық яқшы болды. Әм тамашы біл әміміз көдіқ майдың ақшыңызды. Яқшы болды мен өнче. Мұшы өткелдің ғалбілік өтішіңізді өмет қылмен. Рахмет үшісіз. Рахмет үшісіз. Салам, Қайсар. Бәлі. Құшкепсіз. Біздің нақшымыз бұл басқычымызда. Сұлық нақшының мәшіреп, намлық нақшының епкепсіз. Ауазыңыз мұ торба, садаба, хилілі күшілік, яқшы ауаз кен. Нақшыны мұ ұдарғы мас әркетлі әбілен, асасен яқшы орылыдыңыз. Сұлч қызымыз мұ, асасен яқшы маслашты. Рахмет. Лекен көрініп тұрды өзіңіз дейін, асырақ сәл тәмтіреш ба. Ғайдәтлік болуын, өмітлік болуын, тек мұ тұрышын. Амет әр болсын. Мақұл, рахмет. Рахмет, рахмет, мәлім. Қош, ұндақта бізнің бірінші өткіліміздікі бірінші нұмырлық майырымыз мұ өзінің нақсын етіп болды. Ұндақ болса, қызғын алқы садаларымыз білен ішкенші нұмырлық майырымызды сәхнеге тәкіп қылымыз. Атам я дием жеткен Атамның кәмір зәп өтті Әбігін башу Атамның кәдір зәп өппі Бүгінға шуғар әткенде Итім үлде сұнып харвам Тағар үшінен дұр әмді Атам мұ болсы дедей мәйін Итіздің үйгі күшкенде Атам мұ болсы дедей мәйін Біздің үйгі күшкенде Әмі чәш итіп қайтты Қамала дейін мәхәлімге Атам мұ қайтсы дейе шуында Анам айвар
ki ötkende Atam mu kaytı diye şundan Anam ayvandı ki ötkende Atası barını bay değmen Anası barını ay değmen Atası barını bay değmen Anası barını ay değmen Zenni tuhaft kalmay meren Atası yok nükür gerden Zenni tuhaft kalmay meren Atası yok nükür gerden Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz sahnamizga. Rahmat. Ismingiz nimaki? Olimjon Turg'an. Olimjon Turg'an. Ha. Nadan so'raymiz sizni? Men G'ulchar Chapchal noyasidan. Chapchal noyasidan. Odatda nima ish bilan shug'ullanasiz? Kasbim dehqon. Ha. Dehqonchilik qilasiz. Dehqonchilik qilib deb turib naqsh etsiz. Shu qitcho deb qo'yibsiz naqshni. Ya ishi garov yo'qmi hozir o'tirib turish mashinasi ketdi. Kamari yetizdi vaqirib yugunib qopdi. Ha. Endi sizningki kasbim dehqon dedingiz. Endi kasbim dehqon degandikin bu naqshida tarbiya amma desak bo'ldi lekin Ammi desakmi bo'lmaydi. Cho'qim sizga bir ustoz bada, siz kichkinizdan boshlab naqsh etishga yetaklagan. Ashta odam bormi yo'qmi? Ismini bilsam, dadam dutta chilib naqsh etadigan to'q. Alag'illarning ichida xila yuzabroy va naqshchilardan biriki. Shuni ta'sirimi? Nima? Buni qondiba deymiz-ku odatda. San'atga havas qilib qoldim. Ondan sonra bu alaylıkınızda başka vakitlerden cari kılıp tutunuz mu? Mesela Navas ehlimizi kepsiz. Hem de Navas ehlimizi kemmeyken burun ki vakitlerde başka yerlerde mi? Nakşi İtipakkan başka sahnelerde. İtipakkan. Bu şu naya derecelik faaliyetlerde. O yıllarda. Birine çıkıyordum ha. Ha, birine çıkıyordum. Birine çıkıyordum. Bahsi yakışık değil mi başkalarının ki? Bu kaldı. Yakışık değil mi? Ondan sonra Dadanızdan singen deyli bu nakşi yetiştiğiniz mi? Dadanızdan tuncu ustazınız desek bu oğudak. Şunda. Şunun için hem de bu... At Kadri diken nakşi o? At Kadri ya. Ne için bu nakşini talap kaldınız birinci basmışka? Muşu nakşinin ki mezmoni minuturmuşum bu naitte yakın çoğu. Kanda yakın? Muşu nakşinin mezmondaki aşu itiz. Deyimiz bayatın itilip ötken mezmolla. Minuturmuşum bu naitte Xuddi shoir meni turmushimni yozgandek shunda bayon qilingan shunga shu dadamni marhum dadamniki sig'inib o'sha naqshini shunda yaxshi ko'rdim zamma o'sha texnika chiqib bir e'tiborim keldi rahmat hamsi Navas ehlimizga kelishdiki maqsadingizda shu naqshini aytib olish deb tushansak ulamdi yoki boshqa bir maqsadim bormi Başka maksat ne biz de şu Ben Naya deriz yüzüreyi verdim be Aklım rayonu bir bakay dersin dediniz mi ya? Senetki Kızıkkan dikin şu üzerinin talantını kançilik derici de Şu seviyemle Şu bağlı okçuları bir bağlı tıpkın geldi ki Şunun olan şu kızıkış Türkisi de
Nova 8-ге кеп бара. Эй, баалык устаздар, бир баалык өтүнөм силерге. Бир баалап бериңла. Куш кепсиз Алымжан, чапчалдындан. Чапчалдан. Баятын сиз орулган Атыкадыр деген накша музыкасы кимден? Ташмамат Ниязакыныкы музыкасы. Буны Атыкадырны биздин Розыкам Роза Абдул. Бір ағаңғы сағанды. Игіз тағылағы тәлмірдің, атам ядым ғиеткенде. Шындақ мұ? Шындақ. Бұл кән тақалған бұл ақша. Әқиқеттен бұны текісі ажайып яқшы жазылған. Болып бұл мұшу. Сән білім ағаша шындады сұйықлаға. Аңғыса әдім жығы келтірді. Әді, біздің үлі диярда көпліген мұштақ нақшыла ішілініп үйжат болатыды. Үлі диярда саңшы балла яман жық. Мұштақ нақшыға мұшы ұсылыпта, отырушыларда, мәжіреплерде, тойтүкімлерде мұштақ нақшы деген шо? Мұшы саңшы еш. Дұтта тәмбірлерін ішіліп, бұя дұтта жық шықыды, дұтта тәмбіршімін жық шықыды. Саңшыш мұштақ нақшылан еттіған, әнді қарық нақшы еттіғалы. Бұл бұл азық мұштақ ижадиет нақшы еттіғалы. Мұштақ шәкілдік ижади нақшы еттіғалы яман жық. Алды чолпа бұл кетті. Шындақ мұ? Әкейінім әлі сән етіп шықыпсе. Бұл бір Иллинау алайдығы. Иллинау балларда мұшы алайдығы. Шүнкі мұштақ нақшылы кәң дайырды тақылды ашақты шо? Бізім үйгіліп етіміз бұл нақшыланы. Шүнкі бұл еқімлік, яқшы, мәзмұн, чонқор. Нақшыны мұшындақ яқшы еттің. Лекен сәне мұны денкен мұшу нақшылық текімі раважландырымса, текімі чоңарақ мүкәмелірек ұстазда ғолжудым ба тұтып, мағымыш нақшылық сәверің текім бір балдақ егіз көтегін. Бұл ұды, сау мұмафақ тілеймен. Рахмет ұшатқа. Рахмет ұшатқа. Бағалық ұстазданың бағасыға көптің көп рахмет. Алымжан, арамаға ұшысыңыз. Біздің нақшымыз басқұшыды ке, үшкінші нұмырлық майырымыз ма өзінің нақшысына етіп өттеуін дауыса қызғын алқышыла білән, үшінші нұмырлық майырымыздың сәйкіктер. Мен күчіктім ұландым, мен күшін үйенген, әждадымды бұландым. Күчік тұсам самаға, сәйгім ұлды тәбия. Мүйрімді ұрғыйдыру, ан үртқа мұхәбәт. Құдырат берәр аны ер, Құдырат берәр ана ер. Құдырат берәр ана ер. Әждадымды бұландың, күчіп
чықсам самағам Сәйтіні болды тәбиет Ердіңді ауыр ғойды Аны ұртқа мұхәббәт Ассаламу алейкум, махирмиз. Хош келдиңиз. Алдыга келейли. Бир тараптан нақшайтып, бир тараптан Нурбия, на вас это мы сказали, на вас наказан карчал мыс. Карчал мыс. Тебе не хотели бы обсудить его? А это не мишлен шоколадный. А это окунь. Кайфный тогда. А это опис из. Баскова плачу. Хлайма. Я хлайма. О, хлайма сис? Кайф хлайма. Кайф хлайс за. Кундус хлайма. Дарис хлайма транс сис? Я дарис азал хлайма. Синьчан сенат институт опис из. А от техникум в турчихта мазер. Синьчан сенат мейтбеда. Салам, Нурбия. Алейкум ассалам. Бу баскычта перваз намлы хутэ ашы нақшыда текстке оқшаш етилгендек перваз кылып шинчилик яхшы нақшыны бирне эткепсиз. Рахмат. Авазыңызмы дайрысы кеңрек, отыр авазыңыздың түсү бар, яхшы бир аваз экен. Көрүнүп турду усул кәсбиде хилил тәрбиеленипсиз. Шундайбы? Туура, туура. Усул кәсбидеги асасыңыз хилил пухт экен. Сіздің ма ұслыбыңызмы біздің азыр қимау атақлы құсылчымыз Дилмар Абдулла әдіміздің ке? Мұшы ұслыбы да меңіпсіз мұбарек болсын. Сіз дикториял сәтшілікті оқойдіпсіз, шындақ мұсіләге ауаз ілмедің дәріс берілуді. Тоғыра. Шыңа әмді мұш дәрісге бәкірек әхмет беріп, бұндың кейін әмді тәкіліп, ауаз ілмеді тихымы мүкәммелірек. Демек сіздің ұсыл асасыңыз ба, бұныңдың әргіз кеткетмейді. Болса бұндың кейін мұш ауаз ілмі тарапта тихымы мүкәммел тәрбиеленішке әхмет берін, амәт тілеймен. Рахмет. Бұл майырымызмы өзінің нақсын етіп болды, ұнақ болса қызғын алқы садаларымыз білен кейінгі нұмырлық майырымызды сәхнеге тәкіп қолымыз. Қалек, мәрхәмәт. Мужчина, яри, турб, там ларат куча. Шкот
ortada bar mı insan köymeydi var. Müşteri, müşteri, müşteri. Zarladın sen zarlatma beni. Müşteri, müşteri, müşteri. Zarladın sen zarlatma beni. Müşteri, müşteri, müşteri. Zarlattın sen zarlatma beni. Müşteri, müşteri, müşteri. Zarlattın sen zarlatma beni. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Mahirimiz. Hoş geldiniz. Nasıl çok nakşinin birini eğitip meydanın keyfiyatını bıraklı götürüp etmeniz ana. Özünüzü bir tanıştırıp etmemsiz. Assalamu alaikum. Hürmetli üstazlar. Dağ meydanındaki körmeller. Şundakla televizyon aldı dedik ki. Aziz körmeller. Hem onlarla muş vakti hayırlık olsun. Kemin Abdülkadir İmam'dan hem onlarla otuz salam. Abdülkadir İmam. Programımız hoş geldiniz. Hayır, çok kızgın nakşın birine kepsiz, özünüz var mı? Deşşey çok balıkeniz var mı? Ucuuun! Tövendikler degen kızgın evet. Alkı sadalar bilen ultadi. Sahnimizden resmige yerim kalmadı. Rahmet. Neymiş kılısınız? Ben Şincan Üniversitesi'nin okuvçisi. Okuvçisi? Neymi kesiz okuyorsunuz? Şincan Üniversitesi'nin maşinsizlik, enjinerlik kesiminin okuş bitiriş aldı dedik okuvçisi. Haa, okuş bitiriş aldı turbatsız. Maşinsizlik? İnjinerlik. İnjinerlik kesbi de. Ha. İşki kesbi tam okudunuz mu ya? Da işki sebebi de bir mi? İşki sebebi kesbi. Doğa fakültü tutkaylı, marifu fakültü tutkaylı, gevcik okulayım gideyim ben ama. Şok olgan dikince onda okup gelikli buludu. Onda olsa, maşinsizlik, injinerlik kesbi olsa, muşu bilvagan bulsam şahsi. Tamaj bulan bilvagan bulsam da kanda kanda bir türlerini özü çıkalıdı. Maşinsizlik, injinerlik olgan çağda. Bizden maşinsizlik kesbimiz, cık adam düşünmeyi için, maşinsizlik de sevmeyden Maşini göz aldığı gidip remontçı da kolaydı. Lekin biz sizden onda oylu mudok? Maşinsizlik kespe bu röntgenle şu an detalna şu. Detalda yumuşak detalda bayınıp detallan layılayız. Yumuşak detallan layılayız. Mesela maşinsizlikten maşinlerin iki detalları böyle turmuşumuzda işletilgen kralgu böyle donat kuvasın adette en adisi istekan çaydan baştan aslında sırt tipi her kıllık kaplarını şekillerini laylayımız kompüterli laylayız kompüterli laylayımız şukurası maşin yasaşık kırıklı maşin laylayışkı seyde vatkan maşin laylayışkı böyle yüzeylik maşinler olsun böyle adet türmüşümüz işletu vatkan maşinler olsun baştan kırıklı da Yaxşı kesip toqursuzlik. Ma Nova programmasının maşinisim çö mukafat buyumu qılıb verdigan maşini. Siz laylab bassınız opdikan bolsa. Ne dedi? Özüngiz apqasınız, özüngiz aytar ekansız, özüngiz laylagan maşini. Bas. Ana bolsa, bahalı qoca sözlerimizden qanday fikirlerini alıp aqayli. 4-nji nomerliq mayer şukurda müştəri degen naqşını nəhayət yaxşı icra qıldınız. Naqşı etişini bildikansız. Endi avaz bolsa hesab emas, naqşı etişini bilishmi? Bu ayrım maharet, ayrım senet. Yani nakşını, nakşınınki her kaysi müzikil oyuncularının ayeti yakışı icra kıldınız. Yani bu şu nakşını icat kılan ilgilerini bilir misiniz? Benim bilişimce bu nakşa Kazakistanlık kompozitörümüz, Abnet İslamov efendimden icat edildi. Bu aşı hazır halkımız arasında Modu vatkan, sen sığındın mı? Ben sığındım, halkım, halkım sen mi sığındın mı? Degen nakşını icat edin. Sığındın mı? Degen nakşının ki icat edin. Aşının sözü müzikisini yazgan Ablet İslam'ın icat edin bu. Yani vakti bu 80'inci yıllarda müşün ürün çekilip, halk tiyatrdan bir keçilik konsert ötkezgen bu. Yakşı nakşı. Nakşınım yakşı talapsız.
Рахмет. Жыра қылдыңыз. Әнді бірақ Рахмет. Бір тәрпі, мұшы нақшының бірінші көплетінің әр бір мұсырасы деке ақыр қысымыны дымақ ауаз құйылу алдыңыз. Әнді мұшыны сәл текімі үлгірліге асасты нақшы етіш білімін егеліп, ұчқ ауазды нақшы етіш күттерісіңіз текімі нақшы өт күтіп. Рахмет. Рахмет. Бал, ұстазаның бағалыға. Болды, Абдул Қадыр, арам ағаш өсіңіз. Мана, 4-нші нөмірлік майырымыз мұ өзінің нақсын етіп болды. Онда қолса, 5-нші нөмірлік майыр бізге зады қандақ нақшыларын еліп келді кен. Бірлік таңылап ақай. Чиламбаққа бармаңла, вай-ай бала. Чиламбақта елім бар. Чиламбақта елім бар. Яхши бір музик нақшыны орылап бәдіңіз, рәхмет сізге. Ондақ болса, өзіңіз бір тоныштырып өтемсіз. Ассаламу алейкум, балығычы ұстазлар, нәхмейдандыки көрінмәлі, икран алдыдыки әзіз қырындашылар. Аманлайға 5 нөмірлық Абдулхаким Әхәттен ұтық салам. Абдулхаким Әхәт, қаршалымыз, әйгеп ұзда біріңа. Мен Шинжан педагог университетінің музик институты, Тәмбір кәсіпті оқиысыз. Яқшы кәсіпті оқиды кенсіз. Нәтіз ілі олды оқуат қалай? Бұ, 5-нші ілі, әң ақырық ілі. Көрсіз үшінді ама. Бүген сәз құтырған балыжы қатнашты ма? Құтырсіз дәйлі. Нәтіз ілі олды Тәмбір үген кілі? Кішкен ұзды ілі? Толық отырдым башлап. Толық отырдым башлап үген кен ма? Онда оса, мәктеп құтырсіз алып тұрмсіз, мәктеп құттайген дейін чо? Қанда бір нишаныңыз ба? Оқытушылық кәсібім шұнда яқтырма. Әмі оқытушылық кәсіп білен Сәбей, Гүдек, достарымызны, қар көзіләні, яқшы өзімнің яқшы тәрбием білін, чон қисам, яны мұшы қалқымызге, бәтінімізге, яны мұ ярамлық ұзбасларынаны тәрбейдеп шықсан деп өйлеміз. Бұ ирадыңыздың мағыт сөйінді оқ. Рахмет. Анаңыздың өмірі ұзын болсын, тені саламет болсын. Рахмет. Онда ұса бағалық ұстазланың. Бағасын алып бақсақ. Бұл бас қышқа, әбімізге тонышық болған қышқа қалық нақшылырдың. Ярым құмалық намылық нақшыны епкепсіз. Ауазыңыз тор ба, күші ба, сада ба,
yoruk bir yaxşı şaraytqa ege avaz ekan. Aytqan naqşıñız mı avazıñızğa tolımı maslaşıp tur. Naqşınımı öz şim paraqları bilen yaxşı orınladıñız. Körünüp turdu nava sahnemizge tolımı astayıl pozisiya bilen puxta tayyarlıq bilen kepsiz. Sahne kiyimleriñlarmı milliyetligi bar, xaslıqı bar, şünçilik yarışımlıq bopdu. Bir tembir kespide oku etip naqşını müş seviyede etiş asan emez. Bunun için nurgun tırışçanlı əcir kedudu. Sizge Ahmet Tüleymen devamlı örlen. Rahmet. Rahmet malum. Onak olsa birinci ötkülümüzdeki en ahir kunu mörlük mahirimiz mi? Özünün naqşını etip oldu. Kalgan tört neper mahirimizin sahnekte kükülümüz. Hene, Rahmet. Bizden naqşımız bas küçüdeki 5 mayarımız özünün naqşını eğitip ötü. Onda olsa tamaj bunu dostlar peraz kıp bakan bolsanla bugünkü heptilik yıldızımız zaten kim boludugandu? Toğru peraz kılgan tamaj bunumuzga mükafat buyumuz var. Soğuk buyumlarımız var. Toğru peraz kılgan tamaj bunumuz çek şirket temirligen yolluk markasıdaki yarışımla kastiyon bile mükafatlayımız. Menimce 2. mayır heptilik yıldız buldu da koyulayım ben. Mence 5. numarlık mayır heptilik yıldız buldu da koyulayım ben. 4. numarlık mayır 1. oldu da koyulayım ben. 1. numarlık mayır kutup çıkayım gireyim ben. Ben önce 3. numaralı Mayer 1. olan kitaplarım. Törbatkınınla Zivot Medeniyet Tarkı Şerikti Birlikte Uyuşturgan Kızıl Kalı ve Tamırlı Kuvvet İsimliki Alay'da hem kırlaşkan yeni nava programısı. Bizden nakşımız basıştaki 5 Mayer'imiz özündeki nakşını eğitip ötü. Hem de kolonlağı bilet taşı sokuşunu ilip. Özenle yakış köygen Mayer'in rap numarını yukarı avazı dolap. Yakış köygen Mayer'inlığa bilet taşı insanlar buludu. Ondan olsa bilet taşlaş. Başlandı! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şikinci baskışta muhabbet kadem koyan mahirlerimizle kızgın tebrikleyimiz. Kendi onları uygulayıp neticelerini görüp baksanlar buldu. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Şikinci baskış kadem koyan mahirlerimiz tüveyen güçüp şikinci baskışımızda tebrik olsana buldu. Nakşınız ne? Şundak yaptırgan tok, absus. Ama hiç kısı yok şuna mı? Hiç kısı yok. Ben müş nakş ülen, çoğun anamga, çoğun rahmetimle bildirip aldım de boyusam buldum. Müşünün özü geldi, nako? Absurdum yani ki 5 anlarını ağırtısın mümkün. Ya müşünüzde ağırtmadığınız şunda yakşı nakşı itbegen tınaz. Şahsa minan şikinç kitimlik müş işkinci bas kuşku ötken bozunuz. Nakşılığınızı yeni bir anlap ötken bat de. Rahmet. Bunun kim ki istirinizde utuluk tüleyimiz? Aylığınız inak icillik içinde ötkey, istirinizde utuluk boğay. Rahmet. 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 Kızgın alkışla ölen birinci numaralık mahirimizin utuluk programı olsak. Rahmet. Bundan kızı bizden nakşımız, baskıçımız ne ait muhabbet? Ahırla işte ikinci baskıçıya ötüvağan olsak bizden ikinci baskıçımız. Thank you.
Ахманжан. Ким не алып кетти бу? Тоныштырып кетем сиз. Болду. Буяк менинки ошо устазым, акам, кыйрындышым, абсалам акимиз болду. Өз акаңызбы? Як. Набыр акаңыз? Сенаттык устазым. Ха-ха. Өрмәткә акам. Бойынымы кайнык исседен. Бу бала яманҗак кеп кетен авага. Тонаймыз бу баланы. Исмен онытып калдым лекин. Исме Рахматулла. Рахматулла. Каршылмыз. Бойынын Аксу байдын, исме Нурмуаммед. Каршылмыз. Әмәңләне кызган каршылмыз найты. Чырайлык нәкшедән бер нәрсә келдиңләр, мәңле коллектив итеп. Onda olsa, kaysanlarının şu alım canı bir cürek sözünü anla bakayım. Cürekam, özünün tırışçılığı bile nava sehnesine, özünün yakışı nakışlarını ip geldi. Alım cürekamdan bugünkü nava sehnesi yakışı neticilerini kolu keltirip, yakışı neticiler bile kayıtışını ümit kılma. Kızmışını ümit kılmayız, rahmet. Rahmet, rahmetullah. Onda olsa, bahalıkçı ustazla, Kanda bağı verdik ki bu kollektif halk naqsıga. Muşu numurunla resmi bir senet keçiliginki naqsız numur boldu bu. Sebebi? Rahmet. Hemenla naqsını naqı tekşi puhta okşa şalatı icra kıldığına. Şunun için bu senet keçiliginin ayrım numur kılışkı bulduğa naqı yakşı numur boldu. Rahmet. Rahmet abuzka. Rahmet abuzka. Bağlı ustazanın bazı köptün köp rahmet silahim o. Rahmet. Hem yaşın akşı itmeden olayım, kız itmeden olayım. Sıra gümrün. Oldu rahmet. Kıyırındaşlar basıkçımızdaki bu mahirimiz bu naksını eğitip oldu. Ondan olsa kink mahirimizin kızgın avuk sadalarımız bilen sahneye gidelim. Кепсіле, ма жігіт кім болды кебі? Тұныш кеткен болсақ. Бұл тарап мені әмкарлаш күчім, яны мүш сұлыны таярлап чықалғы жи. Таярлап чықалғы жи? Таярлап маң үгітіп. Таярлап чықалғы жи. Расми үгет күшілік өге бәкшір айлық ойнап бәді. Шындық яқшы ойнап бәді, таярын шағы. Қысмінің болды?
Сми Абдрим. Абдрим? А, Абдримжан. Абдримжан. Абдримжан, не докисес. Докумам с я. Азер, Азер Синджан питал университетнике. Музыки институте усул факут строгато. Усул факут строгато. Зен, ой, нега усул нас донго, эммизлам, яскалдок усул скелеки нас не. Анда са Абдримжан нике кандрак. Кого сюжет ваки, она бикем уса. Мишар отаган тамаш биллага, ашундакла икран алдарке. Хушчарай, көрүрмөлөргө, Али, салам берүүлө басам. Рахмат. Нурбияныкке, аң акырда Нурбиянын бунан кийин кишилеринке футболго коюп кетишине. Шундай эле мушу баскычтымы оңуш бүтө күчүгө чемпион болуп кетти. Рахмат, Абдримжан. Болду, килалар көптүн көп рахмат. Рахмат. Биздин баалуу устазларыныкке кандай баалары бар экен, алып кетели. Бул баскычта тажикче, уйгурча усулун чатмы кылып эпкепсиңер. Усул аракеттериңизге найт, жүшкүн, сап хаслыкка ээ болду. Болупму Нурбия оғул хамкарлашкычыңыз, эркеклерге хас мердан аракеттери менен сиздин мушу номериңизге алайды өсүн кошту. Ондон башка бизге мо акыйкатан бадий мааниби сөз ата кылдыңар. Рахмат силерге, амат тилеймин. Рахмат. Рахмат маалим. Болду, баалуу устаздардын баасына көптөн көп рахмат. Чыккандарым чарчап кеттиңер, арамага чыксаңлар. Арамага чыксаңлар. Ондак болса, биздин кийинки номерлик майырыбызды сахнамызга таклиф кылсак.
Ассаламу алейкум. Хош келипсиз. Каршылайбыз. Рабабтан дешет. Келип аттыңыз э? Паузы кирип мисиз чагамы я? Як. Кыргымдышыңыз менен тоонуштап кетемсиз. Бу жактын исми Ризвангүл Эмер, Долан юрты мектептин мушу нава программабыз деп алайдан итип келди. Сизге биле. Кыргымдышта басчыбыз кыш белгиле. Мектептин келди. Мектептин келди. Сиз эң сиятын. Кичкене акында тоонуштулар. Әмді біз, әмді мәм кәсіпім... Күк өтоныш қаған ма? Мені кәсіпім әмді сәнет болмасы ма керді, әмді сәнет саас тіке мәлдімет балладың, әмді бәк алақам қойық жоу. Әмді чүнкі мән өземді кәмшіліклеріні, әмді шу балла арқылы толықпаймай. Шылан, мәнді, мән білімізем ұла бұлды. Әмді болған екен, әмді тонышып, ұзым болды, әмкірлішкіл болды. Я мен ешқанда келмедім, мүмкін. Вақтыны сұрағаты мен. Бір шкайч болып қалды ғой деймін. Нәтиже? Бір шкайч болып қалды ғой деймін. Сіздің жақсы есіңізде бар ке? Сізге бұнан бұрын ба, әмкірлік баққан ба? Нава сахнасынан шыққан басқа сахнада. Жоқ, басқа сахнада. Үш тонжы қайта әмкірлік шыңлар. Қандайрақ болады тұр, жақсы әмкірлік шыққансыздар ма? Жақсы әмкірлік шыққан ба деймін. Ризвангүл немде дейді келіп баққан болса? Әмді Абдықадырдың кесіпі бұл болмысы мұ, үш қылып сәне жәді, шында алайлықлары ба кен. Мам, шында үл көк үстіп дегендік. Бір бұрсыңлар үл көк үстіп, толықлап дегендік ма? Әмкірліктің лағы көздегіміз тұғын, давамлы қамкарлаштайызды. Рахмет, рахмет. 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 Әткәпсілі, мән байыз сіздің авазыңыз тоғырлық тоқтылып өткен, бүгін Ризвангүл тоғырлық тоқтылай. Ризвангүл, ядымды келесіше сіз епек елі авазы қатнашқан. Тоғыра, тоғыра. Әткен нақшыны тоғыры талиямасылық сәбәбідің шықпағандыңыз. Тоғыра. Шу сәнімен көйген кәмі, сіздің авазыңыз шу вақты маңқын чонқыр тәсір қалдырған, авазыңыз типик аялла жұқыр авазық тәвә. Мұрай ғымам, кепаңыз бөлі өттім, есім кәлді, Долан мұқамыны бір әткен әбір еқ Сіздің ауазыңыз шарайтыңыз үшіншілік яқшы ма болып мұ біздің ма долан мұқамларыға на айтымы түшкен. Шыңа сіздің мұ бұндекен ауа сәкінімізге өз алдыңызық тәйірлік қып қаттышыңыздың қарш алымыз. Рахмет, еқында чықмақ чейін сәніге тәйлік қалды. Болды, сіздің қарш алымыз. Болды, рахмет. Бағалық ұстазданың бағазық көптің көп рахмет. Бұл махиріміз мұ өзінің нұмырыны орылап болды. Ұндақ болса, кейін күм махиріміз зады қандақ нұмырларын еліп келдікен. Бірлікті көре. Мұғанны чек мұқамы ракені Açıp erbap beni levzü diye Yeah.
Менің әм толық отырда, әм ұшы ташу аятыда. Али мектепті? Али мектеп аятыда. Али мектеп аятты кей. Сағдышым, әм бұл оқыған сағдышыңыз. Әм юрт дейсіңіз. Әм юрт дейсім. Әқиқ есіміздің ісімің лайық қайырында шөпсіз. Әм ісімі Руқия. Руқия. Сәл ғуды құшпа сізді, ә? Неміз ғуды құшпа сізді қыздың арысы тұрып ма? Әмді бі үшкенші бас күшті кәйді қалды, әмді ойыншылағым одық түжім ә, әмді. Нақшет қанышына яқшеттан бұлыса. Үшінші бас өтіп қасыңыз, біз алық қылғыш бас күшті ғой. Өзіңіз әл контрол қылығын демек жоқ қой әмді. Сауға дейсіңіз ке, ұнда осы сауға дейсіңіздің ке жүрек сөзін аңлап бақ әлемізе. Руқия әнің ке. Мен сауға дейсім облекімнің ке, мүші музик сәсіде тұқым парлақ нәтижеләні қол келдірсін, чен ділімді үміт қылмәт. Шықынла, аңчым өте әмкәрліш тұрамыз ле? Бұ, біздің бірінші қытымлық сәнік чықшымыз емес. Мұшу, Бейжің үйе шуенде, Бейжің ұлда шуенде. Ойын құйып, келдіқ. Болды, Нақшанлаға көптің көп, рахмәт. Да оса, Бақалық бұсызымыздың бақасын алып ақайлы. Мадақ еттінші, мұштақ орынлашу ағы? Ин дәрсілі бе? Рәхім қамының сатарым тарыға жаныр істеден дегенне әмжесі келі қошқанды. Сатарым әмжесі келі. Маның мұ мұқаддымның бірінші мұсырасына текісіне әмжесі кетіпсе пәнді ғана. Мұқаддың ішек мұқамыр әкен едігіп Мәйтқан бұны. Ашы ош бұқанды, ама бұқанды үшін мәйтқанды бұл. Ама ма текісіне әуесі қетіпсе, бәк яқшы олды бұл мұштақ. Рахмет. Әгер оны башына етіп көрсек, ұзақ өкітсін жоу. Бұқанды вақты екеді бұл. А, әуесіні мұ, мұқандымның әуесіні мұ, әксәтті өдің. Ма текісі мұн шықты. Сәншіп әрбап әне нәңбәді уаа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 а
Ва, әбші бақ, ва, ва, и жығыса ауазына. Ва, ай, олып кетті, бірақ шық кетті, ұшқыр кетті. Қач ауазынса жығыса. Жұба? Болды, рахмет. Әлі қатқа, икіз оғашқа, ән етмақ яман тәс. Елім ауазы кетті, әй, икіз башлап қойды, қанда қыласам, шаңғыл шықты ауазын. Мүсеткен орны тұрпылап, тоқты балды, өтеп кетті. Ишкіңіладың әмкарлы шыңылап, бәк яқшы.
Acayip yaxşı doğulmalısın. Bak, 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 bak. Şunda yaxşı. Kene, bu kağıdımı tamaşı bulanın fikri karayımızda. Biz etkene donlap duvatımız tamaşı bulan dansı hesap da. He, biletini çıktaşı hesap da. Biletini çıktaşılayım da. Rahmet Uşatka. Buldu rahmet. Bağlı ustazlarına bağlıdır. Köptün köp rahmet. Sizgim rahmet Rukiye. Rahmet. Rahmet olsunuz. Kıyırındaşlar baskıçımızdaki en ahır mahirimiz mu? Numarını uğurlap buldu. Ondan olsa kalan üç neper mahirimizin sahneye teklif kılımız. Merhaba. Rahmet. Görü okunanlar Ürümç Televiziyası Stansı bilen Şincan ve Slivot Medeniyet Tarihli Şerikti birlikte uyuşturgan Kızıl Kalı Vitaminlik ve Etkimlik'e alaydı emkarlaşkan yeni nava programımızı. Bizim kıyırındaşlar baskıçıdaki tört mahirimiz özün kıyırındaşlar ile numaralarını köstüp etti. Onda olsa hal kılgıç baskıçka yana kadem koyup kaldık. Onda olsa kolonlağı bilet taşıdığısını ilip özünle en yakış görgen mahirinin red numarını yukarı avazı dolap özünle yakış görgen mahirlerine bilet taşı sana buludu. Onda olsa bilet taşlaş başlandı. 10 9 8 7 6 5 3 2 1 Кейінгі басқышымызға мұхаббетлік қадам қойған мағырларыны қызғын дәбірлейміз. Аста, кейін ұлап ұлып. Нәтижаларым шығып болды. Нәтижаларым көріп ақсанлап болды. Әттеді бір үлтіз басқышымызға қадам қойған мағырларыны қызғын дәбірлейміз. Қызғын дәбірлейміз. Дөвенгі түшіп, кейінгі басқышымызға тәріп қойсанла. Шүмшілік еңіз көрген тоқанымыз. Құшылыны бәк сөйлі болып беген таңлады. Қапас ек, бұқиттан мән чықшым тақат үземні сынаш ә чыны қыштарай қысы чыққан. Тақатлам үзем бір сынақ мәдәне деп ойлаймын. Кел чыны қолым деп қырамсыз. Әлбетте. Дикториясы әсетчілік кәсіпіге құбыл қылындыңыз, азық тәйірлік тоқып атысыз жүнді ауа? Тоғыра. Бұның деген пұрсетләті ек көп, әне тәйірлік фікенсі әмес мұ? Төртіншілік күчік қоғыча, бұна пұрсетләні айтымы көп. Дауымлық әтіп қатын ешіңіз өмет қылмыз. Рахмет, мә ойлайма, мені, яны нұрғылыған бұның дұмы чоң, әмде бұның дұмы яқшылыған. Сәхінлер күтіп тұрады да ойлайма, мән тихім тіршім әмес шуып, насет білән, мені иқтымның қолап қуәтләп бәген достарымға, әмшіндақла, Мені кішкемден бекіп тәрбиелеп беген, һәм шундайла жапакеш ата-анамга чоң рахметим билдирмен. Рахмет. Рахмет. Рахмет, Нурлия. Көптен көп рахмет. Найт яхшы номерларны әкәрсез. Буны диңкенге оқышыңызга зор утуклар тилейбез. Булды, рахмет. Яхшы оқынса кам жума? Мақул, мақуламса. Буны кызгын алкышлар белән Нурбияны узып койган булсак. Сиз яхшы көрген Махирнең Нава сәхнәсен хошлашкан булса, еш кыш юк. Өзеңиз яхшы көрген Махирнең рәт номерының алдыга 33-ны кошып, 106-266-19-га кыска учур юллаш аркылы өзеңиз яхшы көрген Махирнең Нава сәхнәмезгә яңа кайтырып килә алайсыз. Безнең кыйрымдайса баскычыбыз ниһайәт муаффакиятлек, ахырлашты әфсуслык илкидә чирайлы бер кызыбызны узтып койдык, әфсус. Ләкин еш кыш юк. Яңа кезә яңа кызыгын карашабыз, унда булса без Гүзәлнур иң ахыркы баскычка үтеп китәндек. Булды. Безнең ахыркы баскычыбыз әп Yeah, I'm
Алдымсын программымызға ұшыры ұлай шәкілі арқылы қатнашқан көрімәлігіміздің арысыдың ішкі тәлейлік абонтымызды талап шықымыз. Онда қоза чоң икран күн ұмырла тоқтымасын. Айлансын! Тоқтысын! Тәлейлік абонтымыздың телефон нөмірі 135-79-61-49 мұбарек болсын. Мұбарек болсын. Бұ тәлейлік абонтымызны қаным қызылымыздың гүзәлік үшін үзініп келуатқан Хөсінігіл соучеклік шеркеті еңіден базарғы салған, диярымыз қаным қызылымызның терісіге алайды массаждырып ішілген бір үріш өзгіл керім бұйымлары білен мұкапатлаймыз. Мұбарек болсын. Мұбарек болсын. Онда қоса чоң экрандық нөмірлер тоқтамасын, яны бір кеттім. Айлансын. Тоқтысын. Тәлейлік абонтымыздың телефон нөмірі 138-99-35-60 сізге мұбарек болсын. Мұбарек болсын. Бұ тәлейлік қарады соучек шерк тәмілген құтал маркасыдегі юрішлік яғылар білен мұкапатлаймыз. Мұбарек болсын. Құбыл қылам. Айрылыш азадым қалбында Иліп кеттім барча құшалы қимні Ташлап қойып яуғыз гигана Сен келмеген ашу түрлерді Айрылыш азадым қалбында Иліп кеттім барча құшалы қимні Ташлап қойып яуғыз гигана Кеттің яйырым әді Енімді Әзіз көрсәм хатта сені Енімді Чықмадайдым әр түн шерін Шүнді Мана чықтыр ойын Енімді Әндіз, сәнсіз, чексіз азап бұш Әнмеймен сүйгі дегенге Азап салдым азу күңдімге Ашлап әнді мәңгі мәңгіге Алдым әндіз, сәнсіз, чексіз азап бұш Әнмеймен сүйгі дегенге Кеттің яйрым әдже
тайлап макам вай болма шубо күнде өлеп келсем кенге келсем дауды кулым алга Әптеді бір үлтіз басқышымызда үш майырмы өзінеке нақсыны етіп өтті онда оса бағалық құстазыланы бір бағалап өтішке тәкіп қылмез. Ә, біздің үшкені нұмырлық майырымыз Алымжан Мәмба етқан нақшаң, ә? Найт, яқшы. Бұ нақшы бәк шырайлық нақшы, чо? Бұны Вәли Даутақан етқан. Мән бәк яқшы көрмәм бұ нақшыны. Сәм үшін ұндақ толық яқшы егерлепсі. Бұны текім жүқ мәшік кетеді маң ақшыға. Бұны азырақ қиылықтарын шығы. Қармақ адды оған білен, итқа әдем біледі бұны. Итпаққа әдем біледі. Қармаққа адды ла бұл ағам. Ама итпаққа әдем бұны қиылықтары бұны өлді. Бұны әбәз бұл пырақшы өлінің амақы мәттес. Текісілімдікі бұны әтші, мен байқыған бір ерім. Әгерче, әгер кім қылсы бір иғы ба, рәкіфлер ағызыда сөзлер. Оштақ ма? Әгерче қылсы кім иғы ба, рәкіфлер алдыда сөзлер. Бірсі, дүшмінімнің алдыда менің әскіпімді қыса деген кеп ау. Әгерче қылсы кім иғы ба, рәкіфлер алдыда сөзлер. Бұ бір. Әрін екен, Бұна үйрен қозғым бұл бағлада тіліп бұл үшінші жұмлық. Дегей бұл бұл дүнияда әміз. Дегей бұл бағлада шу құзғын өлгіші мен ба. Құзғындыға дүнияды бауы. А, айманатта дүниясы көріміз ғо. О, Африкады кек өліп қаған қалып бірін мүлінде ейді ұшып көріп. Құзғын шу ғо. А, бұл бағдың чекеді Дегей бұл бағла да шу құзғын өлігіші мен ба, деді. Шу құзғын өлігіші мен ба, деді. О құзғын сәй Африканың жаңғылық кетті адыда бұл. Бұл дүния деген еміз. Әрінеген, ең ақырық тексті, мадарым түкіше мен ба, біз. Мадарым түкеп кетті мен, мадарымден кеттім, деді. Ер, біш, алымден кеттім, мадарымден кеттім, деді. Мадарым түкіше мен ба. Әрі түкіше деп болдым, үш күше әді, түкісі дек атқыл. Ама нақшын үшін дақ толық, үші біне жәрі демгенде нақшын яқшы еттіл. Абет, дәр осын. Төртінші нұмырлық махеріміз Абдықадыр имам. Бұл басқышта өз ижадиетіңіздің
Dil Azari namlıq naqşını ipkepsiz. Demek siz icadiyet bile mi şoğulun dikensin? Şundak mı? Naqşıdaki akurt avazlan mı? Yaxşı etilipdu. Naqşının tenkeş muzikisi mi? Şunçilik callıq. Cuşkun işlenipdu. Naqşını mı yaxşı uğurludunuz? Emdi sizge benim küçük kena teklifim var. O bosumu emdi bundekin çokum sizinmiş talantınız boğan iken köp sekniləyi çıksız. Bundekin müş sekniləde sekni kim cəhətdə azıraq köngül bölün. Çünkü bizim sekne çokum durmuştun bir baldak üstün duruş gerek. Şuna sekneye çıkanda çokum alaylı köngül bölüp müş sekneye layık imkecekle bilen müş taraftın köngül bölüşünüzü ötünü mən. Ahmet yer bolsun. 5. numarlıq Mahir özünüzdinki dairisken buğa avazınız ile yani süzük uç avazınız ile yukarıdaki bom pədime şu nakşın nait yakşı icra kıldınız. Nurgun nakşıla tüvendin başlanıp tügeş kısmında elcik çıkıdı. Ma nakşının ki müzikil kurulması yukarıdan başlap tüvenki karatmamıştı. Muş tereplerin nait yakşı ifadı kıldınız. Hakikaten ma nakşınız nait ölçemlik yakışı oldu. Maktaşka erziydi manası. Bir taraftan çelip bir taraftan etmek bu. Hele çok maharet talep kıldığın iş. Neticiniz neydi yakışı oldu. Töğütüncü numaralı Mahir'ı bir yapıştırıp koyayım. Siz icadiyet ile şugunluyken siz bu tarafınız yakışı. Ameliyatın bildim ki siz nurgun milletlerinin nakşılarını anlaydıken siz. Senatkar aşınak buluş gerek. Onun üstüge müzik işlepsiz. Muşum müzikinizde ma dil azarıma bu icat ettiniz ki sizinki ha muşu yakında halkımız arsıdı mı eğitilip kilovatkan Tataristan'ın nakşısı Also Etkan Zimistan'da küçüş digen nakşı asa sokaptı biraz özgertken bozsunuz mu hele belki zirahlap etmemsiz ma nakşının mezmunu mu şunun yıkırak bokaptı yani icat ettiğinde paylanış gerek like köp oxşap kesi olmaydı. Bikin nakşını köp anlaydı kensiz. Bu terpiniz yakşı. Rahmet Alıska. Rahmet. Bahalı uçustazak köptün köp rahmet. Programımızın birinci baskıcı da bizdinki muşazir. Hepsi bir yıldız baskıcımız kademe koyan üç mahallerimiz ne? Hepsi bir yıldız oldu da perazgan tamaj bilirimiz. İkinci numaralı mahallerimiz Alim Cennet. Törtüncü numaralı mahallerimiz Abdülkadir ne? Beşinci numaralı mahallerimiz Ablikim ne? Hepsi de bir yıldız buldu da peres kılgan tamajı bulan ne de otlardanlar ki onunladın turp egen onunladın turp esnanla doğru peres kılgan tamajı bilimiz ne Şincan yolluk halk arası ölçek fikşi ökip temirligen yolluk markisindeki yarışımlık kostüm bile mi kapatlayınız hepinizgi malumluk nava programısı yol koyulgandan ta hazırgıca heptilik, aylık, yıllık yıldız bulup dallangan her bir mahirimizga soğat buyumları bilen mi kapatlap kilvatımız ondak olsa eğer mahirimiz heptilik, yıldız bulup dallansa göher diyar soğacak şirket temirligen altın diyar markalık sultazıgıç bilen mi kapatlayınız Dabitken de bugünkü üç mahirimizin içinde kim heptilik yıldız bulup kalsa sultazıgıç bilen mi kapatlayınız Yıllık şampiyonumuzdan bolsa diyarımız hanım kızlarının güzellik üçün üzlüksüz izlenimi gül soru çekişekli bir maşini bilen mükafatlaydı o. Muşu münasebet bilen uzunluğum yan bizini kollab gelip atkan şundakla menin kimim temillep gelip atkan halakıra soru çekişekliye köptün köp rahmet ettimiz rahmet silege. Şunu bilen bir vaxta kız riyasetçinin yeni minin kimim təmirligen Delistan İpek Tokulmi kim keçek şirkti. Şundakla mini pərdazlıqan Cənubi Tinişlik Yolu 236. numur Ruhsar Ösün Güzelleştirir Salonu'a alaydı rəhmetimizi bildirmiz. Rəhmet siləgi. Ahırda programımızı yıkkından kollab kilovatkan Gül Soğut Çeklik Şirkti, Kuşallık Soğut Çeklik Şirkti, Yolluk Halkara Soğut Çeklik Şirkti, Divan Ayak Şehircisi 4. Kavetki Ceylaşkan Muhlise Gülçilik Katarlık Uğurlarga alaydı rahmetimizi itimiz. Rahmetliyge. Onda kusura bizden 2. numaralık mahirimiz Alimcan'a kolu diki 10 numarını berişte kalaydıgan taraf kola vekilleri tatanlan kötüyegen bu sanlı. Bir 220 numar mübarek olsun. Mübarek olsun. Bunda kısa bizden 4. numaralık mahirimiz Abdülkadir'a koludaki 10 numaralık berisini kalaydıgan tarak kola vekilleri tahtanlarını kötüyegen bu sanlı. 1 2 20 numaralık mübarek olsun. Bizden 5. numaralık mahirimiz Abdülkimge koludaki 10 numaralık berisini kalaydıgan tarak kola vekilleri tahtanlarını kötüyegen bu sanlı. 1 2 3 4 40 numaralık mübarek olsun. Mübarek olsun. Tarak kola vekillerime özdenki numarını berip öte onda olsa hal kılgıç baskışa kadem koyduk.
Ona posa, naq meydanlik tamashibin dostlarımız kolonlağı bilet taşlıqışını ilip, özünla ən yaptırgan mahirinin ismini ünlük tolgan asasta bilet taşlaşını başlasanla buldu. Bilet taşlaş başlandı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mübarek olsun bizim haftalık yıldızımız, varlık geldi. Bugünkü haftalık yıldızımız Ablikim! Mübarek olsun! Mübarek olsun! Bizimki 5. numaralık mayrımız Ablikim'le haftalık yıldız buldu. O da Peres'in tamahı benimiz. Ne de otladık ki? Toğur Peres'in halkarası ölçek şirket temeligen yolluk marksideki yarışımlı kostüm bile mükafatlayımız. Mübarek olsun! Mübarek olsun! Mübarek olsun! Buna bizimki haftalık yıldızımız varlık geldi. Onda olsa kızgın alkışla olan. Bizden bahalı ustazlarını bugünkü netice erişken mahirlerle mukabat